Lu tahu nggak? Ada kelelawar yang kecepatannya bisa ngalahin burung. Namanya kelelawar ekor bebas alias free tailed bat. Jangan remehkan tampangnya yang kecil, karena hewan ini benar-benar punya mode turbo. Jadi gini, kelelawar ekor bebas mendapatkan nama itu karena bagian ekornya yang memanjang, agak melampaui membran penghubung kaki belakang. Tapi yang bikin mereka unik bukan cuma itu. Spesies seperti Brazilian free-tailed bat bisa terbang sampai 160 km per jam. Itu bukan cuma cepat buat kelelawar, tapi juga jadi salah satu mamalia tercepat di dunia. Mereka juga sangat jago navigasi pakai ekolokasi. Suara pantulan yang mereka kirim buat tahu posisi mangsanya di udara. Dan mangsanya adalah serangga malam yang sering ganggu tanaman kita. Jadi bisa dibilang mereka itu pahlawan kecil di dunia pertanian. Dan yang paling keren, satu koloni kelelawar ekor bebas bisa berisi jutaan individu.